сизге салып, то что, иншаллагь, инсанлар Аллагьу Таалагъа бек юрегин берген сайын, чархысын берген сайын, иншаллагь, Аллагьу Таала баракат да салар ва яхшы ёлдашлардан да чыкъар, иншаллагь. О саялы бугюн бизин ваъзабыз болажакъ Суратун Нисада 136-нчы аятда айта Аллагьу Таала, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا, деп айта Аллагьу Таала. Гьей, иман салгъан муъминлер, иман салыгъыз дей. Тувра переводу шону шу дей. Булай адамны сораву болма тарыкъ. Я, мен же иман салып тураман чы, дагъы нечик салайым бу иманны, нечик бола деп, я, инсанны сораву тувулма тарыкъ. О да болма тарыкъ. И тафсир язагъанлар, англама чечеген алимлер айта, и Ибн Касир деген айта, Аллагь рази болсун, бу инсан уже оьзюне бар затны бир дагъы нечик талап этип бола, дагъы нечик этип бола деп, шуну англата туруп айта. Башгъа тюгюл, мени иманым, сизин иман яда башгъа алимлени, уллу адамланы иманлары бек савлугъу йимик чайкъалып тура, то гётериле, то тюше, ойнай иманы. О саялы шулай оьзю сынавлагъа тюшгенде, яда бир проблемалагъа, балагьлагъа тюшгенде, адамны иманы бир сынавлагъа тюше, эниш болуп къала. Шолай моментде инсан арама тарыкъ, уллулар, эргишилер нечик токъта, нечик этген шолай моментде. Арама тарыкъ биз Пайхаммар алайгьиссаламны суннатына, оьзю Пайхаммарыбызгъа арама тарыкъ биз ислам динни гётерип гелген асгьабалагъа ва ислам динни гётерип гелген геройлагъа, праведный предшественниклеге арама тюшебиз. Шолай, иншаллагь, сизин бир гьали именно шу Къуран аятгъа сизин бираз агьамият этген деп сюе эдим. Абу Дарда деген асгьабасы Пайхаммар алайгьиссаламны шону хабарын хабарлама сюе эдим. Оьзю Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде булар яшайгъанда нечик де бар халкъ кёбюсю бусурман буса да, арасында мунафикълер, булай гёрюнюшде булай къарасанг бусурман йимик, бусурманлар арасында яшай, намазгъа, затгъа бара. Тек оьзю юрегинде, юреги болгъан чакъы айры бусурманлар, мунафикълер деп айталар шолагъа. И арасында баягъы емиш бишген нечик болду? Оьзю тежек бишсе, емиш тюше, ёлгъа тюше, бавуна, къырыйына, адамны бавуна тюшюп къала. Шолай хурма терекни хурмасы бишгенде, емиши, шо хурмасы тюшюп къала. Баягъы бусурманланы яшлары алып ашай. Гьа, о мунафикълер шону гёрюп, ону барып, чабып барып, шону авзундан шо хурмаланы чыгъарып алып, шону хурмаларын чыгъарып алып болгъан. Экинчи Пайхаммар алайгьиссаламны янына барып, асгьабалар ант этген: «Я Расулаллагь, муна шулай, шулай», — деп. Энни гёрсе, бир ерде айтамыса башгъа иши, авзундан чыгъарып аламыса, нечик бола бу? Къыйышгъан зат тюгюл деп, Пайхаммар алайгьиссаламгъа энни айтгъан да. Экинчи муну Пайхаммар алайгьиссалам баргъан бу адамгъа, мунафикъгъа айтгъан: «Сен шу терегинг магъа сат, иншаллагь, сагъа женнетде терек, шу алышдыр, шу терегинг шунда бер, иншаллагь, сени терегинг женнетде сагъа терек беремен», — деп Пайхаммар алайгьиссалам. Бир керен де айтгъан деп айта, экинчи къабул этмеген. Онда гёре Абу Дарда деген асгьаба, радияллагьу ангьу. Экинчи бара бу адам, Пайхаммар алайгьиссаламдан изну алып: «Ярай, мен алайым шу терегинги», — деп. «Ярай, ярай», — деп рази бола Пайхаммар алайгьиссалам. Экинчи бу адам айта: «Сат магъа шу терегинги». «Сатмайман». «Я, сат», — деп талап эте, «Сатмайман». «Я, мен чи Пайхаммаргъа сатмайман, сагъа сатаман муну», — дей. «Я, сатмайман», — дей, «Яхшы», — дей. Шу оьзю Мадинада лап да уллу баву, 60 баву булан адам бу Абу Дарда, шу кёп бавлары, кёп акъчасы булан адам, возможности булан адам. А бу айта: «Шу 60 бавуну беремен сен шу бир терегинге», — дей. Экинчи бу мунафикъ айта: «Я, сен кюлеймисен, мени уьстюмде издеваться этемисен?» «Я, этмеймен. Шу мен сени шу бавлагъа алышдыраман, шуну беремисен?» О гёрюп тура, шу ерде Пайхаммар алайгьиссалам айтып тура, шу женнетде сагъа бир терек, шу бир терекге бир терек деп айта тура. Абу Дарда биле, то что шу бир женнетни бир емишини ичине, женнет ичине гирип, шуну бир емишин сама ашама къуюлса, дагъы чыгъаргъан тюгюл эди шу женнетден деп, шу бир гирме къуюлса деп, шогъар талап этип, Пайхаммар алайгьиссаламны ваъдасына, обещаниясына табиъ болуп, шо бары да имущество, неси бар буса да берип, шону ала. Экинчи бара, бола Пайхаммар алайгьиссаламгъа, бола: «Я Расулаллагь, мен шулай этдим», — дей. Экинчи Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта огъар: «Сен, мен гёремен женнетде сен бар ерде, бары да шу хурмадан толгъан», — деп айта. Машаллагь, гёресиз дагъы, Пайхаммар алайгьиссаламны гьадисине, ваъдасына, обещанияларына юрегин салмакъ, юрегин бакъдырмакъ, бары да муна шулар опять-таки геле шу «Я айюгьаллазина аману амину» деп геле. Биз гьали шулай затлардан, шулай рассказлардан, шулай къыссалардан, историялардан биз просто тынглап, яни, не арив хабардыр деп оьтгерип къоймакъ сюймейбиз. Бугюн, именно бугюн бусурманлагъа шулай адамлардан, шулай Абу Дарда йимик, къалгъан асгьабалар йимик, шолардан пример алып турма тарыкъбыз, нече болмаса да. Шолар бизге, шу асгьабаланы яшавлары, яшаву бизге вдохновение болуп турма тарыкъ. Биз саялы шу Абу Дарда йимик шулай бир, шулай садагъаланы, шулай уллу решительный ишлени биз саялы бирев де этмежек бугюн, бир ерден гелип. Не Хадижа радияллагьу ангьа бизге гелип, ярдам, бизге садагъа этмежек. Не Умар асгьаба гелип бугюн бизин арабызгъа, бу ерибизге, бусурманланы сафларына салмажакъ. Оьзюбюз гьайын этме тарыкъбыз, къардашлар. Биз, муъмин адам, бусурман адам оьзю развиваться этип турма тарыкъ, оьзю артма тарыкъ, оьзю илмусу, къалай бир нерсе артма тарыкъ оьзю. Бугюн гёрюп турабыз, то что бир бусурман адамлар бир питнаны ичинде. Къарасанг, бусурман адамгъа, муъмин адамгъа айтмайгъан зат ёкъ, машаллагь. Я террорист дей, не билейим, не зат да ёкъ, бусурман адамгъа дагъы этмейген иш де ёкъ. А къалгъан религиялагъа, къалгъан конфессиялагъа къарасакъ, буддистлер дейим, оланы тешигине гирген бир адамны вообще бир ерде тапмайсан оланы хабарын. Амма бусурманны уьстюне тюшген. О саялы бусурман о бир къатма тарыкъ, толма тарыкъ бусурманлар. Али асгьабаны заманы, олар шу фитнаны гючлю заманы болгъан. О неге гючлюдюр? Алдында Усман ибн Аффан радияллагьу ангьу ону оьлтюрюп, ону, ондан сонг Али асгьаба тюшме тюшюп къалды. Онда шу питнагъа тюшюп, бир питналар болуп, Усман асгьабаны оьлтюрюп къойду. О саялы Али асгьаба айта, шу моментинде шулай ваъза эте эди. Гьей адамлар, деп айта, бугюн бизге сёйлейгенлер тарыкъ тюгюл, именно амал этегенлер тарыкъ дей бугюн. Амаллар этейик дей. Гертиден де, бугюн къарасагъыз, гьали шунда болгъунча нече ваъзалар этип тура, нече насигьатлар сюесен, интернетде толуп тура, ютубда, не зат сюесен, бир ахыр просто санаву ёкъ кюйде нече проповедьлер, насигьатлар бар, тек амал этегенибиз кёп аз. Иншаллагь, къаст этебиз, къаст этейик биз. Эшитгенибизге гёре бираз амал этмесек болар. Аллагьу Таала кёмек эте, именно шу, сен бир амал этсенг, сен бир талап этсенг, сен ишлесенг, сен бир кёмек, сен башласанг, Аллагьу Таала сагъа бере. Олай олтуруп турайым, магъа гелип къалды, берип къалды, тёгюп тюшюп къалды деген зат ёкъ. Кёплер гьант эте, то что бусурманлагъа да кёмек ёкъ дей. Озокъда, булан да, гьали инсанлар биле байлыкъ этебиз, бай болабыз, къазанма къарайбыз, амма о зат байлыгъындан закатын чыгъармайман, Аллагьу Таала буюргъан. Жамаатын, мисал учун, «Гьаййа алас-салагь, гьаййа алал фалагь», пайдалы болмагъа, къазанмагъа гелигиз, Аллагьу Таала чакъырып тура чы. Ондан айрыбыз. Биз бу уммат пример алмагъан, мисал алмагъан, шулай закатларын берип, шулай именно динни тутгъан, динни шу хас ишлерден хавф тутгъан адамлардан уммат, мисал учун, мисал алмагъан. Нечик десенг, спокойно, пап-пап кюйде, ону къарасанг, биле, шу кредитге шу телефонну алдым, кредитге ону алдым, муну алдым деп, кёп енгил гёрюп къойгъан, шулай серьёзный герекlerini де, уллу гюнагьланы да кёп енгил гёрюп къойгъан инсанлар. Именно шу Аллагьу Таала бир ишни этип, Аллагьгъа багъып бир ишни этме башласакъ, ювукъ болма башласакъ, иншаллагь, Аллагьдан кёмек болар. Бир заманда бусурманланы кёплюгюнден болмагъан, бир ишлерде алгъа юрюмеген. Именно бусурманлар къатты болмакъдан. Аллагьу Таала Къуранда айта бир дагъы, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة. Нечесе бар дей аскерлер аз санав булан, кёп аскерлени, уллу санав булан аскерлени тозгъан деп айта. بإذن الله والله مع الصابرين. Аллагьны изнусу булан дей, ва Аллагьу Таала дюр сабур этгенлер булан дей, сабурлукъ этгенлер булан. Иншаллагь, бир аз затлар да этип, я бажармайман деп ташлап къоягъан зат тюгюл. Иншаллагь, аз буса да, аз буса да, шуну уьстюнде юрюп турма тарыкъбыз. Аллагь кёмек этсин, иншаллагь. Халид бин Валидни вакътисинде ярым къазаватгъа баргъынча бусурманлар, 40 000 аскери бар бусурманланыки, 140 000 бар аскери бар дин душманланыки. Халид бин Валидлер, олар уллу, олай аскерни башчылары гирип аскерни ичине айлана болгъан, не бар экен, не зат етишмей, гьар положениясына къарап. Къараса, бир жагьил улан айта, не кёп дин душман бар, не аз бусурман бар деп айтып. Я сен олай айтма деп айта Халид бин Валид. Сен айт дей, не кёп бусурман бар, не аз зат бар, не аз дин душманлар бар деп айта. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала алайлар барды дей, оьзю булан Аллагьны шу аралыкъны юрютгенмен дей. Ким связь, аралыкъны уьзген буса Аллагь булан, Аллагьу Таала ону янчысы болур деп айта. Муртад деп айта, Абубакар асгьабаны вакътисинде лжепророк деп бола, ялгъанчы пайхаммар, Мусайлима деп чыкъгъан эди. Мен де пайхаммарман деп чыгъып къалгъан эди Абубакар асгьабаны вакътисинде. И кёп бусурманлар динден чыгъып, огъар рази болуп къалгъан эди, огъар табиъ болуп къалгъан эди. Шолар булан къоймай, шолар Абубакар асгьаба нече болгъанса къыйын, кёп бусурманлар да оьлдю. Гьаракат этди Абубакар асгьабаны гючю булан, гьаракаты булан, иншаллагь, шону да бас этди. Ондан сонг къазаватгъа йибереди Византиягъа. Халид бин Валид айтды: «Валлагьи, аскерге нагрузка да болду, талгъанлар, гетме сюегенлер гетме къоюп, и гетме къоюп, къалгъанлар булан барма къарайбыз», — деп айтды. Экинчи ондан гетгенде гетген, аскер аз болуп къалгъан, къардашлар. Ну, бираз санаву аз болуп къалгъан. И башгъа яндан аскер гелгинче, бу подмога, кёмекге, булар аз аскер булан бираз онгайсыз деп айта болмагъа. Экинчи Абубакар асгьаба йибере огъар бир адамны. Бир адамны йибере. Яни, о да Къаъкъаъ деп айтагъан адам шо. Бир адам, оьзю Пайхаммар алайгьиссалам гьадисде бар, Къаъкъаъ деп 1000 адамгъа бериле. Шончакъы шолай адам тыгъыз, шончакъы шолай толгъан адам. Я, булай гючлю деп демешеди, амма савлай чархы сыман берилген, дюнья чархы сыман берилген, нечик айтайым. Гьасили, лап шо Аллагьны ёлунда шо айтагъан адам. Шо саялы шону да йиберип, иншаллагь, шону иттилигъи булан, шону иттилигъи булан шо къазаватларда да бусурманлар утуп чыгъа. Озокъда, Аллагьны кёмеги булан. Башгъа гьукуматларда, башгъа пачалыкълар, башгъа гьукуматлар къартылай эди, къоркъуп къартылай эди бусурманлардан. Бугюн муна къарасакъ, валлагьи, бусурмандан энчи зат ёкъ экенни эсине геле. Бизде университетде Сириядан гелип дарс береген Мугьаммад Шами деген учителибиз бар, бу айта туруп бола. Сизин бир де эсигизге гелмесин дей, оьзю бусурман адам бир осалдыр, бусурманлар осалдыр деп эсигизге гелмесин дей. Именно шу муъмин адамдан, бусурман адамдан гючлю зат ёкъ дюньяда. Просто бусурманлар бу сагьат етишмей, башчысы дей, башын тутгъан адам дей. Именно къайры гьар бир ерге баш этип салгъан адам, къарасанг, бир дюньялыкъгъа, байлыкъгъа алданып, оьз Аллагь ёлундан тайып бара. Муна прекрасно гёрюп турасыз Палестинадагъы положениябызны. Къырыйына тийип тура, байлыкъгъа батып турагъан гьукуматлар гёзлерин юмуп, оьзлени ашын ашап, амма олар шолагъа кёмек эте, сабанлар, оьзлеге оьлгенге чиммеге гебин йибере, олар къалгъан дюнья буса, бусурманланы душманына оружиелер, кёмек йибере. Бизинки буса, бусурманлар буса, сабанлар йибере бизин чыгъанлар. Шолай положениясы бугюнгю пачаларда. Гьали, иншаллагь, Умар ибн Абдул-Азиз деген пятый праведный предшественник деп айта шо да. Ону вакътисинде бир туснакъгъа тутулгъан кишини бир инжитген бир адамлар. О Византияда болгъан. Огъар етишген, огъар, то что шулай къыйнагъан шу бир бусурман адам туснакъда деп айтып. Экинчи бу кагъыз яза о пачасына. Гьей пача, деп айта, шу къолумдагъы кагъызны къолумдан ерге салгъынча сен шу адамны йибермесенг, деп айта, йибермесенг, деп айта, мен сагъа шулай алай аскер йиберемен, дей, шу аскерни башы сени алдынгда башлана, ахыры мени янымда битеген, дей. Шу гьалда уллу аскерни йиберип къояман, дей. Шулай къоркъутуп, шулай таптап чыгъаргъан кюйде аскерлени йиберип, шулай къалгъан гьукуматлар тартынып, къоркъуп турагъан положениеде. Валлагьи, бугюн къарасакъ, нечик бола. Валлагьи, бугюн шу Газадагъы, Палестинадагъы, башгъа тюгюл Сирия, бу ердеги гьукуматлагъа къарасанг, 60-сын ярамайгъан эте, ярамайгъан деген сёз, это мягко сказано, почти бир зат да айтмай десенг де. Лап да уллу банк кожа деп айта. Гьали адам бол бишгени бир ерден алып салгъан. А бир ерлерде банк деп айта, шо кожа бар, бир ерде сакъланып тура. О да Израильде. О кожалар, о зат, о органлар къайдан гелген бар да? Гьар тюрлю тута, Палестинадан бир ерден тутуп, шулай инжитип, адам оьлтюрюп, къыйнап ала шону, оьлтюрюп, зулму этип. Бир дагъы Муътасим деген бир башчы болгъан, бусурманланы башчысы. Зулму этип бир къатын гишиге булар, оьзю гьали ери Римма болгъан айта. Римда шо къатын гишиге бир зулму этип адамлар, гьа, бу къатын гишиге: «Мен сизин Муътасимге айтажакъман, мен сизин Муътасимге айтажакъман», — деп, баягъы нечик де шогъар рагьат этген да. Экинчи олар да айтгъан: «Гьа, сени эсинге гелем, гьали бу Муътасим гелип сени ала атларгъа да минип, чёрно-белый атларгъа да минип, биз бизге гьали порядок сал деп сен гелемен деп айта. Олар шонда етише Муътасимге, буюра аскерге: тез чыгъыгъыз, барыгъыз шонда, шо ерге етишгенде барыгъыз да шо аъла атлагъа минип, тартып чыгъыгъыз шо ерден. Ну, порядок салып, гьасили, тозуп гелигиз. Шолай болма да болгъан. Булар, гёресиз де, къардашлар, бу Муътасимлер, Умар ибн Абдулазизлер, булар бары да бир адамны уланлары деп, бир байлыгъы деп тюгюл, именно Аллагьу Таала шу гьакъ кюйде берилгенге, يا أيها الذين آمنوا آمنوا, именно Аллагьу Тааланы буйрукъларына, Пайхаммар алайгьиссаламны суннатына, барына табиъ болгъан саялы, Аллагьу Таала шолай оьзлеге де кёмек этип, шолай болуп гётерилген шулар. Пайхаммар алайгьиссаламдан геле бир дагъы хабар айтып, то, что тюшюнде Абубакар радияллагьу ангьуну гёресе, къараса, бир тюшюнде бир янында Абубакар бар, бир янында савлай уммат бар, Абубакар бар ян авур геле, месела, къантарда. Шо кепде Умар асгьабаны да гёре, Умар асгьаба да авур геле бу якъда къантарда. Экинчи айта, къалгъан умматгъа, къалгъан ёлдашларына айта, бизден, биз гелгенлер, дей, бир къуругъан бутакълар йимик, бир сув ердеги къуругъан бутакълар йимик бола, бир пайдасыз йимик болажакъбыз деп айта. Я неге бола, Расулуллагь деп сорагъанда, я биз аз болажакъбызмы, биз азлыгъыбызны оьлтюрежекбизми деп айта. Бусурманлар оьлтюреми? Оьлтюрмей, шу именно осаллыгъындан болажакъ. Дюньялагъа бакъгъан, дюньялагъа бакъгъан, ахыратны унутгъан, ахыратны ташлагъан. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар бир дагъы, Ибн Мажагь, Тирмизи риваятда: «من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره», дей. Алай адам, дей, кимники болса шу дюнья гьамматы, шу къазанчны алып, барысы гёз алдында шу дюнья болуп къалгъан гиши, дей, Аллагьу Таала, дей, «فرق الله عليه أمره», Аллагьу Таала оьзюню ишлерин тозуп къояжакъ, дей. Ярамайгъан этип, дей. «وجعل فقره بين عينيه». Ва этежек, дей, шу ярлылыкъны гёз алдына, шу ярлылыкъны этип къояжакъ, дей. Шу тоймайгъан адам бар чы, шу ярлылыкъ болуп къалажакъ, дей, шу адам, дей. «ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له», дей. Ва дюньяда да берилмежек, дей, олагъа. Шу бир прожиточный минимум деп бола, шу бир яшавгъа болуп къалса болагъан кюйде этежек, дей. «ومن كانت الآخرة», ва алай адам, кимге болса ахыраты ниятын, дей, ахыратымны тайин этейим деп айтып айтгъан ниятын, именно ахырат ниятын болса, дей, ахыратымны яхшы этемен деген зат болса, «جمع الله له أمره», Аллагьу Таала бары ишлерин жыяжакъ, дей, къурашдыражакъ, дей, ишлерин, дей, «وجعل غناه في قلبه», дей, ва юрегине де байлыкъ салажакъ, дей. Нече адамлар бар, оьзлер бай, юреги тоймай. Бар чы, нече эвлери бар, билмеймен, тюкенлери, гьар бир бизнеслери бар, всё равно тоймай. А именно шу биринчи юрегине салажакъ, дей, оьзюню шу байлыкъны. «وأتاه الدنيا», ва дюньяны да гелтирежек, дей, «وهي راغمة», дей. Ва оьзю де шу дюнья оьзюню алдына, шу адамны алдына бир эсгик болуп, я магъа тарыкъ тюгюл, я гелме тарыкъ тюгюл дегенде, я гелейим, гелейим, гелейим деп бир, бар чы, эсгик болуп гелип, гелеген адам нечик бола? Шо гьалда гележек, дей. Ва бир дагъы Аллагьу Таала айта Тарикъ сураны ичинде, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا», дей. Аллагьу Таала айта, ким Аллагьдан толу кюйде къоркъса деп айта. Къоркъув, янгыз Аллагьдан къоркъуп, мен къоркъаман тюгюл, именно шу Аллагьу Таала айтгъан кюйде. Къоркъуп, Пайхаммар алайгьиссалам суннатын юрютюп, амруларын юрютюп, къалгъан ёлдашларыны гьакъларын этип, «يجعل له مخرجا», дей, Аллагьу Таала этежек оьзюне выход. Любой ерден выход табажакъ о, дей. Любой ерден чыгъагъан зат, эки ташны арасында къалса да чыгъагъан зат, дей. Аллагьу Таала чыгъара о адамны, дей. «ويرزقه من حيث لا يحتسب», дей. Ва оьзюне де ризкъ этежек, дей, ризкъ гелтирежек. Оьзю де билмейген кюйде, оьзю не ожидал, откуда пришло деп бола. Я мен билмеймен, шундан оьзю чыгъып къалды деп бола. Иншаллагь, Аллагьу Таала шу кепде чыгъаражакъ, дей. Бизин умматгъа арты-алды ёкъ женнетлерден сююнч берилген. Даже дюньяда байлыкъ берилмесе де бизге, женнетден сююнч бар бизге, къардашлар. О саялы огъар гёре бир амаллар этмесек ярай. Гьали бугюн бизин яшлар охумаса, илму охумаса, бизин яшлар охумаса, биз амал этмесек эшитген гьадислерибизден, бу якъгъа гелип, муну уже этеген заман оьтгенбиз, Омар, именно биз арабыздан Омарланы, Османланы, Алиланы, Абубакарланы, Халид бин Валидланы оьзюбюз яшларыбыздан биз этмесек, бирев бизге алып гелмей уже, ону оьтген уже уммат. Гьали инсанлар бугюн бу сагьатда къарасанг, бир-биревге этмеген зулму ёкъ. Бай болса, бир адам бирев гётерилсе, башгъа адамны бир эсгик булан къарай. ондан оьтме къарай, бир затын чыгъарып алма къарай. Гьасили, тёбен болгъан, тёбен адам, осал болгъан адамгъа кёмек ёкъ. Бир-бирине, бусурманлар арасында бир-бирине бакъгъан сююв ёкъ. Мисал учун, сююв аз. Бир-бир адамны башгъа адамны хатасын тапма къарап тура. Шону ошибкасын чыгъарып деп. Я шондан мен яхшы болайым, гючлю болайым деп этмей, шону ерге салып, шо адам, яни, сен палансан, булай, булай деп, шону озма къарап тура. Гьар къачан бу бизге къыйышагъан зат, бу къадар къардашларыбызны, бизден яхшы къардашларыбызны, муна Газза болсун, Шам болсун, бу ери, бизден яхшы къардашлар, ёлдашларыбызны, бусурман къардашларыбызны къырып тура, просто. Бу буквально смысле слова шу. Къырмакъ нечик бола? Биз алай болмакъбыз, къардашлар. Бизге, бизин Къуранда, бизге Къуран берилген, бизин Къуранда биринчи сёзю: «اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم». Оху дей биринчи, оху. Иншааллагь, охусакъ, илму, ону, илму охумакъны ичинде янгыз бир шариат илму тюгюл, о алда бир наукалар да бар, медициналар болуп, любой зат болуп. Иншааллагь, бизде баягъы илму болгъан сонг, къалгъан зат да болажакъ. Илмудан, бизден илму да болгъан сонг, Аллагьдан да берекет болгъан сонг, Аллагьдан да ихтияр болгъан сонг, къысмат да болгъан сонг, Аллагьу Таала бу къайда барагъан затдыр. Валлагьи, бугюн ажайып боласан, то, что инсан, илмуну ёкълугъу, илмуну арекълиги, муна, допустим, шариатский илмуну. Кёп къатын-гишилер бар, то, что эргиши булан ёкъ болгъандан яда бойдан бузулгъандан, то, что киринме тарыкълыгъын билмеген бар, ният этип киринме тарыкъ затланы билмеген къатын-гишилер кёп бар. Нечик бола деп айтасыз? Шу орамда гьали кёп къатынлар бар, лаги бар къолунда, булай салынгъан, булай гёзлерине салынгъан ресницалары болар, клей этип, о бириси де олар саналмай, тайып, шону тайдырып киринмесе о къатын-гиши. О шу тазалыгъы ёкъ къатын-гиши, жунуп къатын-гиши гелип сагъа, сени яшларынга тарбия бере. О баракат ёкъ буса, нечик, о къатын-гишиде тазалыкъ ёкъ буса, баракат нечик бола о ожакъда? О тёреген яшларда нечик баракат бола? Валлагьи, биз оьзю-оьзюбюзню авур этмесек, шулай илму булан, шулай амал булан, оьзю-оьзюбюзню Аллагьны алдында весаларда шу мизанны авур этмесек, бусурманлар, бу, дагъы уже бирев кёмек этеген ерден оьтгенбиз. Амаллар булан, илму булан шу весаларыбызны авур этме тарыкъбыз. Хаббаб деген асгьабаны да бираз историясындан айтма сюйген эдим. Оьзюню бир къатын-гиши, бир капир къатын-гиши сатып алгъан, энни раб. И оьзюню кузнец этген, баягъы темир тюйген ишини. Экинчи бу да оьзюне насип болуп, Хаббабгъа бусурман болуп къалгъан. Бусурман болгъан, экинчи, о къатын-гиши билип муну, инжиме башлагъан, ярайгъан зат, бусурман болуп къалгъан, инжиме башлагъан. Шу оьзюню чечиндирип, шу гор, шу жужунланы уьстюне ташлап къоя болгъан. Аркъасы ирип, аркъасы ирип, шу къаны къылып, мая къылып, шу ону сёндюрюп къоя болгъан, жужунланы сёндюрюп къоя болгъан. Шу гьалда къыйын, къыйын гюн гёрген. Шу мажлисде жыйылгъанда гьариси бирисини историяны хабар берген, Умар асгьаба, мен булай болдум, Абубакар айтды, мен булай болдум, гьариси хабар бергенде, о хабар хабарламай, эретуруп шулай аркъасын ачып къоюп гёрсетип къоя болгъан. Шу сюеклерини бишип, шу ярамайгъан, шу аркъасы ёкъ эди дей шу адам. Муна шулай уланлар, шулай къатты уланлар бизге гёрсетген, нечик тутма тарыкъ Къуран аятланы, нечик тутма тарыкъ Аллагьны буйрукъларын. Муна шулардан пример алмасакъ болмай, къардашлар. Шуланы яшларыбызгъа да шулай улан, шулай адамланы таныма тарыкъбыз. Оьзюне сынавлар гелгенде, оьзюне проблемалар, балагьлар болгъанда бир сыпырылмай, шу оьзюню ёлуна къатма тарыкъ экенни, шулардан пример алмасакъ болмай. Бу дюньяда айтылмай, шу байлыкъ согъулгъан зат деп айтылмай. Валлагьи, бу бай болса, бусурманлар лап бай болсун. Булай, не де о, ярлы болмакъ, олай бир де айтып бир макътанмагъан шариат ичинде. Пайхаммар алайгьиссалам дуалар бар: «Аллагьым, сен капирликден сакъла, ярлылыкъдан сакъла», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалам кёп дуалар этген. Аллагьны алдында авур болмагъа герек. Шу толу, тыгъыс болмагъа герек иманыбыз булан да ва амалыбыз булан да, иншааллагь. Саад ибн аль-Асвад деген Пайхаммар алайгьиссалам асгьабасы, я бир дагъы айта башгъа историяда, муну аты Жулайбиб болгъан деп айта бир дагъы. Пайхаммар алайгьиссалам янына гелип: «Я Расулаллагь, мени положением нечик болажакъ Аллагьны алдында?» — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «Валлагь, сен Тек муну билинебиз, иншаллагь, оьзю то, что Аллагьны алдында болгъан экен даражасы. Шо нияты ахырат болгъан экен, нияты ахырат болгъан экен шону. Экинчи, бу Пайхаммар алайгьиссалам ахтаргъан къайда Амр ибн аль-Вагьб деп айта. Къайда шо деп эсгере Амрны. О буса бир оьзюню шагьарында бир бай адам болгъан, къару къызы да болгъан деп айта. Олар кёп гёрюнген муна деп айта. Экинчи, оьзюне буюра шу адамны, Жулайбибге: бар шону уьюне, айт, мени Пайхаммар алайгьиссалам йиберген, шу сени къызынгны магъа бер деп айтып йиберди. Къызын ал деп айтып, тилеп. Экинчи, бу арасы баргъан уьюне, Амр да айта: сени уланынг бармы эди мени къызымны алмагъа? Бар, барайым ондан деп йиберме айлана ону. Ону насибине къызы эшите шону, я атасына айта: я атам, я гьали бу Пайхаммар алайгьиссаламны буйругъуна биз къаршы чыгъып, Пайхаммар алайгьиссаламны айтагъан зат этмей къойсакъ, бизин гьалибиз нечик болажакъ деп айта. Рази бола экинчи о къыз. Экинчи, 400 диргьамгъа никагь заключить эте булар, къарыйлар иши. Экинчи, бу гелип, Жулайбиб Пайхаммар алайгьиссаламгъа айта: я Расулуллагь, я мен чи о 400 диргьамны къолуна тутма чи не билейим, гёрме де гёрмеймен онча акъчаны дей. Экинчи, о айта: бар, Усман асгьабаны да янына бар ва Амр, Абдурагьман ибн Авфну янына да бар, олар 200 диргьам берип, рази бола гьасили шо ишге. Экинчи, олар никагь да эте уже, гьали муна бугюн той, тамала той деген моментинде, я барып шо базаргъа, янгы арив къатынгъа бир подаркалар да алайым, шону сююндюрейим деп базаргъа чыкъса, къараса, базарда къычыра тура эди: «Я хайлаллагьил кабир, я хайлаллагьил кабир». Гьей, Аллагьны аскери, атланыгъыз дей. Ила жаннатил абшири. Женнет, гьасили аскер, атланыгъыз, недир о, къазаватгъа, давгъа бармагъа. Экинчи, ол кёкге де къарап: «Я халикъас самавати вал ард», дей. Гьей, кёклени де яратгъан, ерлени де яратгъан Есим Аллагь, дей. Бугюн мен алажакъман алай затны, Аллагь, дей. Башгъалар рази болмас, амма сен рази болгъан затны алажакъман мен бугюн деп айтып, оьзюне булай савут, къылыч да, хынжал да алып, ат да алып, тебрене къазаватгъа. Яшынып бара, булай оьзю киноларда да, аралашып суратларда, то что олар бары да булай аркъаны бетлерине де ачылма салгъанны, бир нече гёрюнмейген кюйде атгъа минип бара аскерни ичинде. Оьзю гёрюп къойса, оьзюн оьзю къарай тура: «Я сен чи тюнегюн савлай, биз савлай жамаат сени уьйлендире тура эдик, я сени мунда не бар сагъа бу давда, бар, къатынгны уьюне бар», — деп йибережек эди оьзюн. О саялы яшыртгъын бара. Экинчи, давну ичинде явуша туруп, атындан йыгъылып къала деп бола. Атындан йыгъылды деп айта бу. И булай узайлып атгъа минегенде, бу ерлери ачылып, тесеклери ачылып, оьзю къараяш экенин, къоллары назик экенин гёргенде, Пайхаммар алайгьиссалам эс этип къоя муну. Сагьатмысан деп айта, дюрмен дей. Ва Сагьатны, радияллагьу ангьу, шу къолундан таныгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Экинчи сююню, экинчи сююню, къардашлар. Сагьат, сенмисен деп айта. Я, дюрмен, я Расулуллагь, деп айта. Сагъа шу женнетден къайры ёкъдур деп айта Сагьатгъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Экинчи, къазават бираз къалын, дав гючлю болуп, хабарчылар къычырма башлады: «Оьлтюрдю Сагьатны, оьлтюрдю Сагьатны», — деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам чабып къырыйына, къолуна алып оьзюню уьстюне, Жулайбибни, шу Сагьатны уьстюне йылама башлады. Гёзьяшлар тамып башлады шо Сагьатны бетине. Пайхаммар алайгьиссалам, шу Расулуллагь, Гьабибуллагьны гёзьяшы тамып башлады. Экинчи, Пайхаммар алайгьиссалам иржиме башлады. Экинчи, бурулду. Экинчи, йылама башлады. Башлады, йылады, артда иржиди, артда бурулду деп айта. Къырыйындагъы асгьабалар сорады: «Я Расулуллагь, биз сени бир де булай гёрмедик», — дей. Башлады, йыладынг деп айта. Экинчи, иржидинг, экинчи, бурулдунг деп айта. «Я Расулуллагь, недир муну себеби?» О айта: «Мен къыйналдым, — дей. — Шу мен лап сюйкюмлю, магъа лап сюйкюмлю асгьабам Жулайбиб, шу Сагьат гетгенге къыйналдым», — деп айта. Къыйналып йыладым. Экинчи, оьзюню женнетде макъамын, оьзюню женнетдеги ерин гёргенде сююнюп иржидим деп айта. Бурулмакъ неге герек деп айта. Экинчи, мен бурулдум дей. То что шу Сагьатгъа женнетде оьзлер шо гьуру айнлар, гюриялар, шу женнет къызлар чабып болуп, кёп болуп чабып бара тура эди. Шону чабагъанда багъанча арачы эди. О саялы Пайхаммар алайгьиссалам: «Мен бурулдум, шону къарамадым», — деди. Шо саялы бурулдум деп айта. Гече Пайхаммар алайгьиссалату вассалам алдан асгьабалар болуп айтды, шу шуну аты, шу шуну хынжалы, алып барып беригиз уьй агьлюсюне. Шу зат шулар, алайса оьзю шу гетегенде яшавдан къоюп гетген зат шулар деп, къатынына оьзюне беригиз, наследствосу, шуну беригиз деп айтды. Валлагьи, бу Жулайбиб, ондан-мундан къарасагъыз, ахтарып, шунчакъы бир нече болса росту да гиччи, чархысы да гиччи, амма бурасы Аллагьны алдында нече болса уллу бар. Нече болса да Аллагьны алдында авуру бар. Валлагьи, шулай уламагъа биз бугюн ошама къарамасакъ, ёлдашлар, болмай бола. Гёресиз, гьали тамала уже гече къатын уьюне бараман, уьйленемен, не шону къоюп, ола къазаватгъа гетемен. Шону гелегени, гетегени не керек тюгюл. Даже кёп яны мен шо къазаватда къаламан, оьлемен деп бара. А биз буса бугюн Аллагьу Таала берип турагъан жуманы ичинде 172 сагьат бар. Шу 172 сагьатны ичинде сагьат ярым, 1 сагьат шу межитде олтуруп болмай, хотя бы жума гюн. Даже айтмайса, не говоря о том, что жамаат, гюнде бир сама жамаат намаз бар. Бир определённый бир ишлер булан жертвовать этип, оланы сагъа къурбан этип, этмесек болмай, къардашлар. Неге десек, муна гьали юртда бир шунда жамаатда 400 адам, 500 адам как минимум бар. Бир 12, 11, 12 межит де бар. Гьарибизни гёргенде, гьарибиз мунда бир жамаат намазына къойсакъ да, гьарибизни ерибизге, то гьар намазгъа как минимум 10 адам яда беш адам шулай гьар намазда бола. Бары намазгъа бармаса да, мунда бир намаз гьарибиз боюбузгъа къойсакъ да, иншааллагь, гьар межитде гьариси болажакъ. Ну, 5-10 адам нечик де болажакъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Биринчи магъа оьзюме де пайдаланмагъа, шу этген ваазамдан, экинчи сизге де пайдаланмагъа ва шулай асгьабалагъа ошамагъа да. Бизге Пайхаммар алайгьиссалам оьзю де рази болуп, биз де рази болагъан кюйде болмагъа да насип болсун бизге, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин этсин оьз весилерде, Аллагь авурлардан этсин, я Аллагь. Ва Аллагьу Таала шунда жыйгъан жаннатул Фирдавс аълада жыйылма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.